Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma ma'na tahwidhi anapun ta maknane pasrah faqad qala mongko teman-teman wis dawuh sapa ba'du syuyukhina sebagian pira-pira guru ingsun Imam Ghazali rahimahumullah wa utai tahwid iku tarku ikhtiyari ma ninggal milih barang fi kang tetep ing dalem ma mukhataratun utawi kekhawatiran ilal mukhtari maring zat kang milih al mudabbiri kang mernata al alimi kang ngudaneni bimaslahatil khalqi kelawan kemaslahatane makhluk la ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illa huwa kejaba al mukhtar yaiku Allah Subhanahu wa taala. Tafwid itu adalah tidak menentukan pilihan sendiri dalam hal-hal yang tidak jelas baik buruknya. Dikhawatirkan itu hal-hal yang mengandung kekhawatiran itu artinya tidak jelas baik buruknya, tidak jelas ada tidaknya. Tidak membuat pilihan sendiri dalam hal-hal semacam itu, tapi menyerahkan pilihannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ibaratu Syekh Abi Muhammad As-Sidzi utawi keterangane penjelasane Syekh Abi Muhammad As-Sidzi rahimahullah. As-Sidzi iku tegese iki dinisbatake marang daerah sing jenenge Sijistan, Sidzi, Sijistan. Saiki jenenge Sistan. Itu satu daerah di Iran yang berbatasan dengan Pakistan. Di sebelah selatan Afghanistan. Bahasa daerah kono iku Sijistan atau Sistan. Ya huwa utai tahwid ku tarku ikhtiyarika ninggal pilihan ira al mukhatarati kang den kuwatirake al mukhtari ing atase zat kang milih liyakhtaraka supaya yen to ya tegese Gusti Allah liyakhtaraka supaya yen to milihake sapa al-mukhtar Gusti Allah laka kedue sira ma ing barang gua kang utahe maku khairun luwih apik laka kedue sira. Ya, tafwid adalah menyerahkan pilihan dalam hal-hal yang tidak diketahui, dalam hal yang tidak pasti, hal-hal yang tidak pasti, menyerahkan pilihannya kepada Allah Subhanahu wa taala supaya memilihkan yang lebih baik bagimu. Wa qala Syekh Abu Umar rahimahullah huwa utai tahwid iku tarkut toma ninggal toma. Artinya tahwid adalah tidak tamak. Toma iku apa? Wa toma'u utai toma huwa ya toma iku iradatus syai'i ngarepake suci-wiji al mukhatiri kang apa mengandung kekhawatiran ngono. Bil hukmi kelawan netepake utawa mesthekake utawa mutlakake. Toma itu menginginkan sesuatu yang tidak pasti, baik tidak pasti ada tidaknya atau tidak pasti baik buruknya, dengan apa? Dengan memastikan pokoknya saya pilih ini, ngono iku jenenge toma. Ya, fahadi mangkata iki ku ibaratul masyayikh pira-pira keterangane para masyayikh. Walladzina naqulu utawi keterangan naqulu kang berpendapat sapa ingsun laka maring sira
tegese kang ngucapake ingsun laka maring sira iku innat tafwidus dure tafwid iku iradatu ayyahfadzallahu ngarepake yen to ngreksa sapa Allah Gusti Allah alika ing atase sira masalihaka ing pira-pira kemaslahatan ira fima ing dalam barang la tak manukang ora aman sira fihi ing dalam syek fihi ing dalam ma al khatara ing kekhawatiran. Tafwid itu adalah menginginkan agar Allah memelihara kemaslahatanmu di dalam hal yang kamu tidak aman dari kekhawatiran. Ya. Jadi tahwid itu artinya menginginkan atau mengharapkan agar Allah memelihara kemaslahatanmu di dalam hal-hal yang kamu tidak aman dari kekhawatiran di dalam hal tersebut. Ya. Jadi kalau kamu berhadapan dengan pilihan antara sejumlah pilihan, sedangkan tidak pasti bagimu pilihan mana yang lebih baik, ya, maka kemudian kamu menyerahkan kepada Allah dengan berharap semoga Allah memelihara kemaslahatanmu di dalam hal-hal yang menjadi pilihan itu. Itu makna tafwid. Wadhu tafwid utawi waliane tafwid iku at-tama'u tama'. Wa tama'u utawi tama' fil jumlatin dalam gemblengane iku yajri lumaku apa tama' ala wajhaini ngatasi wajah loro. Kebalikan dari tafwid adalah toma', dan toma' itu secara keseluruhan berlaku dalam dua cara, dua arah. Ahaduma ta salah siji wajhen iku fi makna rojai ing dalam maknane roja. Roja iku mengharap kepada Allah. Turidu ngarepake sira saean ing suwi-wiji la khatara kang ora ana kekhawatiran ku maujud ing dalam syek au mukhataratan, ya, au mukhataratan to ngarepake ing perkara kang nguatirake bil istisnai kelawan njabakake, kelawan istisna. Toma dalam arti roja. Toma yang pertama itu adalah toma dalam arti roja. Yaitu apa roja itu? Engkau menginginkan sesuatu yang sudah pasti baik. Sudah pasti baik. Tidak ada kekhawatiran sama sekali. Mesti apike. Sing mesti apike iku apa ya? Swarga iku mesti apike. Pahala itu pasti baiknya. Ya. Istiqomah itu pasti baiknya. Itu namanya toma dalam arti roja. Atau menginginkan sesuatu yang tidak pasti juga, tapi kamu kecualikan, ya. Kecualikan itu dalam pengertian seperti yang telah dijelaskan di depan. Ya. Jadi kau berhadapan dengan pilihan A atau B. Sementara tidak pasti apakah A yang lebih baik atau B lebih baik. Ya kemudian kamu memilih A, saya memilih A apabila memang di dalam A itu terdapat kemaslahatan bagiku. Itu namanya membuat istisna. Jadi kaya lek mus iku wingi-wingi iku disowani bangsa wong sing do nyalon-nyalon itu, nyalon bupati, nyalon presiden, nyalon itu lah, nyalon DPR dan lain-lain itu. Lek mus
Disowani dimintai mendoakan. Lek ya semoga kalau memang ini menjadi maslahat bagi dirimu sendiri dan bagi orang banyak, mudah-mudahan berhasil. Ngono ae. Jadi diberi kalau memang itu namanya istisna. Kalau memang ada maslahat bagi dirimu dan bagi orang banyak, mudah-mudahan berhasil. Kalau tidak ada maslahat ya mudah-mudahan gagal. Berarti ngono. Kalau tidak ada maslahat gitu. Itu namanya istisna. Wadzalika ta mengkono-kono tomak bimakna rojak iku mamduhun den puji ghairu madmumin olane den paidu, tidak tercela. Tomak dalam arti rojak semacam itu adalah tomak yang terpuji dan tidak tercela. Kama qala Allah taala kaya oleh dawuh sapa Allah taala ya wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yaumaddin ya. Wallazi demi zat atma'u kang kepengin ingsun ayaghfira ing yen to paring pangapura sapa lazili maring ingsun khati'ati ing kesalahan ingsun yaumaddin ing dalam dina kiamat. Ya tembunge atma'u tomak tapi tomak dalam arti rojak. Tomak terhadap ampunan Allah. Tomak terhadap ampunan Allah. Ampunan Allah itu sesuatu yang sudah pasti baik. Tidak mungkin tidak baik. Pasti baik ampunan Allah. Jadi tomak terhadap ampunan Allah itu namanya tomak bimakna rojak. Tomak dalam arti rojak. Ini terpuji, tidak tercela. Wa qala ngendika sapa Gusti Allah, inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khotoyana. Inna sedune kita iki nganu iki apa iki dalam riwayat terkait dengan Fir'aun, tukang-tukang sihire Fir'aun biyen niku ketika diadu dengan Nabi Musa dan kemudian Nabi Musa memperlihatkan mukjizatnya, kemudian tukang-tukang sihir itu beriman kepada Nabi Musa dan mereka tetap beriman walaupun diancam oleh Fir'aun. Dan mereka mengatakan inna natma'u ayyaghfir lana rabbuna khotoyan. Inna sedune kita tukang-tukang sihir iku natma'u kepingin kita ayyaghfir ing yen to paring pangapura lana maring kita sapa Rabbuna pangeran kita khotoyana ing pira-pira kesalahan kita. Kami ingin agar Tuhan kami mengampuni kesalahan-kesalahan kami. Wa hadzal qismu ta'ikilah bagian dari makna tomak, dari berlakunya tomak iku laisa ora ana apa hadzaku mimmas tengah sing barang nahnu kang utawi kita fi ing dalem ma iku bisa bilin ing dalem dalan dahuna ing dalem kene. Artinya maksudnya bahwa tomak dalam arti rojak ini adalah bukan pembahasan kita di dalam bab ini, dalam bab tafwid ini. Ya, tahwid sebagai obat dari khotor. Ya, tomak dalam tirojak ini tidak menjadi pembahasan kita di sini. Nah, wasani utai kang kaping pindho, wajah yang kedua dari berjalannya tomak, berlakunya tomak, iku tomaun mazmumun, tomak kang tercela, kang den cela. Kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wedya sira wa tamaa ing tamak, fa innahu mungko sedune tamak iku fakrun, fakir hadirun kang hadir. Janganlah kalian tomak, karena tomak itu adalah kemiskinan yang aktual. Hadir itu aktual.
kemiskinan yang sedang terjadi sekarang, hadir. Toma itu adalah fakir yang hadir, yang aktual. Ya, janganlah kamu tomak, karena kalau tomak itu berarti kamu kere, ngono gampangan nek cara Rembang. Kowe nek tomak berarti kere. Sudah dikere ya. Wakila lan den ngendikake halaku dinu ta binasane agama, fasadu lan rusake agama iku atomau tamak. Wa milaku tai patokane agama iku alwarau wirai. Kehancuran agama, rusaknya agama itu karena tomak. Dan patokannya agama adalah wirai. Orang karo tamak itu agamanya rusak. Artinya apa? Kualitas keberagamaannya itu jadi rusak kalau orang tomak itu. Jadi ukurannya itu, orang itu, kita ini beragama, membangun kualitas keberagamaan kita kan, supaya sholat kita lebih baik, supaya penghayatan kita kepada Allah lebih baik, supaya iman kita lebih kuat, takwa kita lebih meningkat. Tapi kalau kita tomak, rusak ini agama ini. Kualitas agama kita masing-masing ini rusak. Maka jangan tomak. Nah, patokannya agama itu apa? Wirai. Wirai itu ya, wirai seperti dijelaskan di depan, maknanya warok itu adalah teliti di dalam mempertimbangkan berbagai hal sebelum bertindak. Setiap hal dipertimbangkan sebelum bertindak. Itu warok. Ya. Dalam rangka apa? Dalam rangka menjaga kehormatan diri. Qala ngendika sapa Syekhuna guru ingsun Imam Ghazali rahimahullah, at-tama'ul mazmumu ta tomak kang den cela iku syai'ani ana rong perkara. Tomak yang tercela itu ada dua hal. Yang pertama yaiku sukunul qalbi, antenge ati ila manfaatin maring manfaat maskukatin kang den mamangake. Tenangnya hati ketika memilih atau memegang sesuatu yang sebetulnya tidak jelas manfaat atau tidaknya. Ya, mantapnya hati ketika memilih sesuatu yang meragukan, yang diragukan manfaatnya. Mantapnya hati ketika memilih sesuatu yang diragukan manfaatnya, itu namanya tomak. Yang pertama, sesuatu tidak jelas manfaatnya. Gue kepengen apa saiki? Pengen bojo ayu, durung karuan manfaat bojo ayu ku ya. Nah gue kok terus mantep, wah aku pengen bojo ayu, padahal durung karuan manfaat. Itu jenenge tomak. Pengen sugih durung karuan manfaat. Pirang-pirang wong sugih ora manfaat. Kamu mantap kepengin kaya, itu namanya tomak. Karena yang kamu inginkan itu sebetulnya diragukan manfaatnya, belum tentu bermanfaat. Wasani utai kang kaping pindho, tomak yang kedua itu iradatus syai'i, ngarepake suci-suci al-mukhatiri kang nguwatirake bil hukmi kelawan netepake, kelawan mesthekake. Menginginkan sesuatu yang tidak pasti, al-mukhatir, tidak pasti. Tidak pasti baik buruknya, tapi dengan mantap, dengan mutlak, menginginkan dengan mutlak. Itu namanya tomak. Wadil iradati utawi kilah kepinginan iku tuqabilu nandingi
apa hadil iradah at-tafwidha ing tafwid pasrah la ghairu ora nek liyane. Ya. Di keinginan terhadap sesuatu yang tidak pasti baik buruknya secara tapi dia menginginkan dengan mutlak, itu kebalikan dari tafwid. Fa'alam mongko ngerti sira dalika mungkon mazkur. Wa amma hasnu tafwid anapun tawi bentenge tafwid bahwa mongko tawi hisnu tafwid iku zikru khotoril umuri eling kekuatirane pira-pira perkara. Wa imkanil halaki lan kemungkinan binasa wal fasadiran rusak via ing dalam umur. Benteng tafwid adalah mengingat tentang hal-hal yang dikhawatirkan di dalam berbagai perkara, dan bahwa di dalam perkara itu ada kemungkinan kerusakan dan kebinasaan kita. Ya seperti tadi misalnya bahwa menjadi kaya itu apakah pasti baik atau tidak? Tidak pasti, belum tentu baik. Orang menjadi kaya itu bisa kemudian sibuk mengurusi kekayaannya sehingga lupa ibadah. Orang menjadi kaya itu bisa ada resiko menjadi sombong. Orang yang kaya bisa ada resiko berfoya-foya sehingga melanggar hal-hal yang dilarang oleh agama. Itu bahaya-bahaya semacam itu diingat, itu sebagai benteng dari tafwid. Wa hisnu hisni utahe benteng tafwid iku zikru adzika eling apes ira anil iktisami saking kereksa andrubil khotori saking pira-pira wernane kekhawatiran wal imtinai lan saking kecegah anil wuqu'i saking tumiba fiha ing dalam durubul khotor bijalika sebab bodho ira wa ghaflatika lan lali ira wa du'fika lan apes ira. Bentengnya benteng tafwid itu dalam mengingat kelemahanmu sendiri, bahwa kamu tidak bisa memelihara dirimu sendiri dari berbagai hal yang kamu khawatirkan, dan bahwa kamu tidak bisa menghindarkan dirimu sendiri dari berbagai macam bahaya karena kebodohanmu dan kelalaianmu dan kelemahan dirimu. Wal muwadzabatu utawi nglanggengake ala hadaini dzikra ing ngatasé ikilah zikir loro iku tahmiluka gawa apa muwadzabah ing sira ala tahwidil umuri ing ngatasé masrahake pira-pira perkara kulliha kabehane umur ilallah subhanahu maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dengan membiasakan dua ingatan ini akan membuatmu memasrahkan urusan-urusan, semua urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tahaffudzi lan maring ngreksa anil hukmi saing mesthekake fiha ing dalem umur. Wal imtinai lan maring kecegahan iradatia saing ngarepake umur illa bisyartil khairi kejaba kelan syarat kebagusan wassalahi lan kemaslahatan. Ya. Membiasakan dua zikir ini juga akan membawamu, menjadikanmu terpelihara dari membuat pilihan secara pasti dan mencegahmu dari menginginkan apapun kecuali dengan syarat kebaikan dan kemaslahatan. Fazi mengkau tahu iki ku haji ikilah
sempurnane keterangan. Wabillahi lan ku tetep kelawan Allah taufiqu tawi pitulungan. Fa in kila mongko lamun den takokake laka maring sira. Ma iku apa hadzal khotoru ta ikilah kekhawatiran alladzi yujibuna kang padha ngejipake sapa para ulama at-tafwidha ing pasrah li ajhi krana arahe khotor fil umuring dalam pira-pira perkara. Kalau kamu ditanya sekarang, sebetulnya kekhawatiran apa yang membuat para ulama ini mewajibkan kepada kita untuk memasrahkan urusan kepada Allah? Fa'lam mengko ngerti sira annal khatara sedunge kekhawatiran fil jumlati ing dalam pira-pira ing dalam gemblengane iku khatarani ana loro, ana kekhawatiran loro, yaiku khatarus syakki, kuwatire mamang bi annahu kelawan setuhune perkara iku yakunu ana apa perkara awla yakunu utawa ora ana apa perkara. Ya, wa annaka lan kelawan sedune sira iku tasilu tumeka sira ilahi maring perkara awla tasilu utawa ora tumeka sira ilahi maring perkara. Ya, wa hadza tawiki ya. Jadi yang khotor yang pertama adalah khotorus syak, khawatir karena ragu-ragu apakah apa yang diinginkan itu ada atau tidak. Ragu-ragu apakah apa yang diinginkan itu bisa dicapai atau tidak. Ini khotorus syak. Ya, nah wa hadza ta'ikilah khotor iku yahtaju mbutuhake apa hadza il istisna'i maring istisna, yaitu memberi syarat kebaikan dan kemaslahatan tadi. Aku menginginkan ini kalau memang lebih baik dan membawa maslahat. Istisna. Wa yaqaulan tumiba apa hadza fi babin niyati dalam babin niat wal amalilan pengangen-angen. Ini masuk dalam bab yang terdahulu terkait dengan niat dan angan-angan. Wasani utahe kakaping pindho iku khotorul fasadi, kekhawatiran akan adanya kerusakan. Khotorul fasad, khawatir kalau ada kerusakan. Yaiku bi Allah tastaqina kelan yen to ora yakin sira fi ing dalem perkara as-salaha ing kemaslahatan nafsika kedua dhewe. Yaitu ketika kamu tidak yakin apakah di dalam hal yang kamu inginkan itu terdapat kemaslahatan bagi dirimu. Wa hadza ta'ikiku alladzi yahtaju, perkara yahtaju kang butuhake, ya yuhtaju ya kena kang den butuhake fi ing dalem ladzi apa ila tahwidi maring tahwid pasrah. Ya. Dalam hal inilah, dalam hal yang engkau tidak yakin apakah di dalamnya terdapat kemaslahatan bagi dirimu atau tidak, disitulah kamu membutuhkan tafwid, pasrah kepada Allah. Ya. Summa ikhtalafat, nuli berbeda-beda apa ibaratul a'immati, penjelasannya para imam fil khotori ing dalam khotor. Fa'an ba'dihim mongko iku saking sebagiane a'immah annal khotara tawis duhune kekhawatiran fil fi'li ing dalam perbuatan, wa ya khotor fil fi'li iku antakuna yen ta ana sira dunahu tanpa perbuatan, tanpa fi'il iku Wa ya khotor fil fi'li iku antakuna yen to tinemu ngono ae. Tinemu yen to tinemu dunahu tanpa anane fi'il, tanpa anane perbuatan apa najatun slamet.
Khotor terkait perbuatan, kekhawatiran terkait perbuatan itu adalah apabila tanpa adanya perbuatan itu kita bisa selamat. Ya. Wa yumkinu lan mungkin apa ayu jami'ahu yento ngumpuli hu ing perbuatan apa zambun dosa. Dan ada kemungkinan bahwa di dalam perbuatan itu terdapat dosa. Ini khotor fil fi'li. Fal imanu mongko ta iman wal istiqamatu lan istiqamah was sunnatu lan sunnah iku la khotor ora ana khotor iku maujud, ora ana kekhawatiran iku maujud dia ing dalem iman istiqamah lan sunnah. Idz la yumkinu krana ora mungkin dunal imani tanpa anane iman apa najatun slamet albat tata babar pisan. Iman itu tidak ada kotor di dalamnya, karena tidak mungkin orang tanpa iman bisa selamat, kan tidak mungkin. Yang namanya ada kotor itu kalau tanpa kotor fil fi'li itu, kalau tanpa adanya satu perbuatan orang masih bisa selamat. Misalnya rabi apa ora rabi? Rabi itu perbuatan loh, tindakan rabi. Kowe nek ora rabi kemungkinan selamat ora, isih mungkin selamat. Isih mungkin selamat, ya. Ya senajan loro kabeh tapi iso selamat. Tapi masih ada kemungkinan selamat nek ora rabi. Segera ada kotor fil fi'li. Di dalam perbuatan rabi itu ada kekhawatiran. Karena kalaupun tidak rabi masih bisa selamat. Nah, ini seringnya kotor fil fi'li. Lain dengan iman. Kalau tidak ada iman tidak mungkin selamat sudah. Berarti iman itu tidak ada khotor fil fi'li di dalam iman itu, tidak ada khotor fil iman. Karena tanpa iman tidak mungkin selamat. Ya. Nah, wal istiqomah tu tawi istiqomah iku layu jami'uha, orang ngumpuli ha ing istiqomah apa dzambun dosa. Orang melakukan istiqomah itu tidak mungkin kecampuran dosa. Nek istiqomah soal apik lho ya, istiqomah sing apik. Jeneng ibtida utriqatil istiqomah itu ya istiqomah fil hasanat. Ora kok istiqomah nglakoni maksiat. Istiqomah nglakoni maksiat iku jenenge apa? Gurung apa iku? Israf. Naam. Nah, istiqomah itu tidak mungkin kecampuran dosa. Tidak mungkin kecampuran dosa. Ya. Apa jenenge? Maca Quran nganggo speaker. Maca Quran nganggo speaker. Ku mungkin kecampuran dosa apa ora? Mungkin ora? Mungkin nek riya. Riya dadi dosa. Ganggu wong turu, bengi-bengi jam 3 bengi wong speaker wong bismillahirrahmanirrahim. Ganggu wong turu. Ada kemungkinan kecampuran dosa. Ya apik, maca Quran kan apik. Tapi ada kemungkinan kecampuran dosa. Tapi nek istiqomah ora mungkin kecampuran dosa. Istiqomah perkara sing karuan apik. Ya. Faidan mongko edan nalika iku tasihhu sah apa iradatul imani ngarepake iman wal istiqomati lan istiqomah bil hukmi kelawan mesthekake. Pokoke aku nyuwun diparingi iman. Pokoke aku nyuwun diparingi istiqomah. Ngono iku untuk memastikan karena di dalamnya tidak ada kemungkinan selamat tanpa iman, tidak ada kemungkinan campuran dosa di dalam istiqomah. Wa qala ketika sapa al-ustaz rahimahullah al-khataru tawi kekhawatiran fil fi'lin dalam perbuatan niku mah barang
Yumkinu kang mungkin apa ayya tarida yen to apa nyegati fihi ing dalem fi'il apa ma barang yakunu kang ana apa al istighalu ketungkul bil aridi kelawan arid ya tarid itu tegese nyegati dalam arti terjadi kemudian ya. Apa al aridu perkara kang anyar teka yang datang kemudian iku aula luweh utama ketungkul kelawan arid iku luweh utama minal ikdami tinimbang maju ala zalikal fi'li ing atase mengkono-mengkono perbuatan. Ya, khotar fil fi'l itu adalah satu perbuatan yang sebetulnya baik perbuatan ini. Tapi ketika hendak melakukan perbuatan itu tiba-tiba ada sesuatu terjadi, ada sesuatu hal yang baru yang lebih baik untuk dilakukan daripada perbuatan yang semula hendak dilakukan ini. Ya. Jadi misalnya kamu sedang hendak melakukan A. Hendak melakukan A, baru mau melakukan A. Ya. Tiba-tiba terjadi B. Tiba-tiba ada B. Nah, kemudian ternyata lebih baik kamu melakukan B daripada meneruskan A. Sudah enggak jadi A saja, B saja lebih baik. Ya. Iku apa jenenge khotar fil fi'li. Khotar fil fi'li. Asale wis sameh kepengin sing ngetan kali. Dadak wetan kulon kali ya ana e. Jebule lu HP kulon kali ya. Ini jenenge khotar fil fi'li. Itu misalnya, ya. Jadi bahwa pindah haluan itu lebih baik daripada meneruskan pilihan yang pertama. Ada kemungkinan lebih baik daripada meneruskan pilihan yang pertama. Itu khotar fil fi'li namanya. Ya, nah wadhalika ta mengkono-kono khotar fil fi'li ku yaqau terjadi apa dzalik tumiba apa dzalik fil mubahati dalam perkara-perkara kang mubah dalam pira-pira perkara kang mubah wasunani lan pira-pira perkara kang sunnah wal faraidi lan bahkan pira-pira perkara kang wajib. Bisa terjadi juga dalam hal-hal yang wajib. Piye contone ala taro ana ta ora ningali sira annaman sedune wong tadayaka kang dadi sempit alaihi ing atase man apa waktu salati wektune salat wa qasadalan nejo sapa man adaaha ing nglakoni salat fa arada mongko anyar teka lahu kedue man apa harikun kobongan au gorikun utawa wong kelep yumkinuhu kang mungkinake hu ing man apa ing qadhuhu nyelametake nulungi harik utawa gharik fal istighalu mengko ta ketungkul ing qadhi kelawan nulungi harik utawa gharik iku aula luwih utama minal iqbali tinimbang maju madhep ala salatihi ing atase salate man. Misalnya waktu sudah tinggal mepet, sudah sempit. Nah, orang ini mau sholat, sudah wudhu, sudah mau sholat, tiba-tiba ada kebakaran. Atau ada orang tenggelam, yang dia sebetulnya ada kemungkinan bisa menyelamatkan korban kebakaran atau menyelamatkan orang yang tenggelam itu. Nah, lebih baik dia menyelamatkan kebakaran itu dulu daripada meneruskan sholat, ya. Daripada terus aku mau sholat terus ben kudu mudar-mudar aku tak sholat ini tidak boleh, tidak bisa begitu. Lebih baik menyelamatkan orang, menolong orang yang kebakaran atau yang tenggelam itu daripada meneruskan
salat gitu. Ya. Fala tasihhu mongko ora sah idan ing dalem nalika iku apa iradatul mubahati ngarepake pira-pira perkara kang mubah wan nawafili lan perkara kang sunnah wal katsir lan akeh minal faraidi saking pira-pira perkara kang wajib bil hukmi kelawan mesthekake. Jadi tidak sah kita secara mutlak menginginkan baik hal yang mubah, yang sunnah dan banyak diantara hal yang fardu. Itu tidak baik. Ya. Nah, fa'in kila mongko lamun den takokake kaifa yasihhu. Ini perhatikan ya. Ini soalnya ini pembahasan tentang tahwid ini nanti terkait juga dengan bab berikutnya. Arid yang berikutnya ya. Arid yang berikutnya itu nanti terkait dengan qadha, dengan qadhanya Allah. Ini pembahasan yang sebetulnya sangat dalam. Di dalamnya terdapat banyak rahasia-rahasia. Ya. Maka kita perlu memahaminya dengan teliti di satu sisi, tapi di sisi lain ada dimensi-dimensi yang lebih luas yang nanti mungkin akan kita temui di dalam pengalaman kita masing-masing ketika kita mengamalkan ini. Ya. Fa in kila mukala mun den takokake kaifa yasihhu kepriye sah apa ayyaftarido yen to majibake sapa Allah Gusti Allah ala abdi ing atase kawulane Allah saean ing suwi-wiji wa yu'idahu lan yen to ngancam sapa Allahu ing kawula ala tarki ing atase ninggal syek sumalaku mongko ora ana iku lahu tetep kedue kawula apa solahun kemaslahatan fi fi'lihi ing dalam melakoni syek. Apa ya bisa, apa ya benar Gusti Allah mewajibkan sesuatu untuk dilakukan, bahkan mengancam orang yang tidak mau melakukan. Kok di dalam hal yang diperintahkan itu, hal yang diwajibkan itu tidak terdapat kemaslahatan bagi kita? Apa itu bisa? Fa'lam mongko ngerti sira anna syekhona sedune guru ingsun Imam Ghazali rahimahullah qala ngendika sapa Imam Ghazali ya sapa syekhuna innallaha sedune Gusti Allah taala iku layak muru ora perintah sapa Allah al abda ing kaula bisain kelawan suci illa wa fi kejaba iku hale tetep ing dalem syekh salahuhu utawi kemaslahatane kawula ida tajarroda nalikane mulus nalikane mligi apa syekh anil awardi saing pira-pira perkara kang anyar teka saing pira-pira arit ya wala Allah itu tidak akan memerintahkan hambanya melakukan sesuatu kecuali di dalam sesuatu yang diperintahkan itu terdapat kemaslahatan bagi si hamba. Kalau memang tidak ada faktor lain. Kalau memang tidak ada faktor lain seperti tadi, sholat itu wajib toh. Sholat itu wajib, pasti ada maslahat. Tapi kalau ada faktor lain, ada arid, kebakaran atau orang tenggelam tadi, ya ini lain persoalan, namanya ada arid. Kalau tidak apa-apa, kalau tidak ada arid sama sekali, jelas bahwa sholat itu di dalamnya ada kebaikan dan kemaslahatan. Nah, oke, nah wala
yudayyiku lan orang gawe rupek sapa Allah alaihi ing atase kawula fi'lan ing perbuatan fardhon kang wajib bihai sulama adalah kelawan sekirane ora ana gegenti lahu kedue kawula andalika saing mengkono-mengkono fi'lun fardun perbuatan yang wajib illa walahu kejaba hale iku tetep kedue kawula fi ing dalem makdal solahun utawi kemaslahatan. Dan Allah tidak akan mempersempit pilihan bagi hamba terkait dengan amal yang wajib itu, ya, dengan meniadakan pengganti dari amal yang wajib itu yang tidak mengandung kemaslahatan. Ya, seperti tadi sholat meneruskan sholat atau menolong orang yang kebakaran, meneruskan sholat atau menolong orang yang kebakaran. Menolong sholat itu fardu. Ya. Nah, tapi menolong orang yang kebakaran ini juga fardu. Ini menggantikan fardunya sholat. Nah, di dalam menolong orang kebakaran ini pasti terdapat kebaikan, tidak mungkin tidak. Itu. Karena Allah tidak akan membuat repot, ya, tidak akan membuat tidak akan menjadikan hambanya itu menjadi serba salah, ya. Tidak akan membuat hamba ini menjadi serba salah karena ada pilihan antara fardu dan sesuatu yang seharusnya menggantikan fardu itu tapi tidak ada maslahatnya. Tidak mungkin begitu. Yang menggantikan fardu ini pasti ada maslahatnya juga. Wa nama rubbama yusabbibu lan aing pestine terkadang gawe sebab sapa Allah taala lahu kedue kawula uzron ing uzur li ajlihi krana arah ma'dal krana arah pengganti sing wajib mau. Ya. Yakunu ana apa al-udulu ganti iku an ahadil ma'muraini saking salah sijine perkara loro sing diperintahake iku aula luwih utama minal istighali tinimbang ketungkul bil akhari kelawan makmur kang weneh ya, kama kaya barang dakarna kang wis nutur sapa ingsun ya. Nah, terkadang ya hanya saja terkadang Allah itu menciptakan sebab yang bisa menjadi alasan bagi seorang hamba untuk meninggalkan satu perintah dan melaksanakan perintah yang lain. Karena perintah yang lain ini lebih utama daripada perintah yang pertama. Ya. Ada perintah untuk mengerjakan sholat, ada perintah untuk menolong orang. Ya kan? Nah, karena menolong orang itu lebih utama daripada sholat wajib, maka meninggalkan sholat wajib untuk menolong orang yang kebakaran atau tenggelam itu menjadi uzur baginya, menjadi alasan. Enggak apa-apa, walaupun sholatnya wajib. Secara umum sholat itu wajib, diperintahkan sebagai kewajiban. Kalau tidak melakukan
diancam dengan siksa secara umum. Tapi ketika mau melakukan sholat ada orang kebakaran atau tenggelam, menolong orang kebakaran atau tenggelam itu lebih utama, lebih penting, lebih mulia daripada sholat. Lebih harus diutamakan daripada sholat. Ya, maka walaupun secara umum meninggalkan sholat itu diancam siksa, tapi meninggalkan sholat demi menolong orang yang kebakaran atau menolong orang yang tenggelam, ini menjadi alasan sehingga tidak apa-apa. Benar maksudnya? Karena menolong orang itu lebih diutamakan daripada sholat itu sendiri. Naam. Fayakunu mongko ana sapa al abdu kawula fidal ka ing dalem mengkono-mengkono kahanan niku ma'dzuron den uzuri tegese dimaafkan. Bal makjuron balik diparingi ganjaran. Balik diganjar, bahkan diganjar. La bitarki hadal fardi, orang ora kok diganjar mergo ninggal salat iki karena meninggalkan fardu sing iki, bal bi fi'lil fardhi tsani sebab balik sebab nglakoni fardu kang kedua. Alladzi wa kang utawi fardhu tsani iku aula luweh utama. Maka ketika orang meninggalkan salat demi menolong orang yang kebakaran atau orang tenggelam itu dia tidak apa-apa, tidak disiksa, dimaafkan, bahkan mendapat pahala. Bukan mendapat pahala karena meninggalkan sholat, tapi mendapat pahala karena menolong orang kebakaran atau orang tenggelam itu. Karena menolong orang tenggelam, orang kebakaran lebih diutamakan daripada sholat. Ya. Walaqad sami'tu lan yakti teman-teman nus krungu sapa ingsun al imama imam sapa iku disebut ning ngarepmu. Ya. Rahimahullah fi hadil mas'alatin dalam ikilah masalah iku yaqulu ngendika sapa imam inna kullama astune saben-saben barang iftaradha kang majibake sapa Allah Gusti Allah ala ibadi ing atase pira-pira kawulane Allah minas sholati bayane saking salat shaumi lan poso wal haji lan kaji wa nahwi lan padane kaji fa fiha mongko iku tetep ing dalem salat poso lan kaji solahun utawi kemaslahatan la mahalata ora kena ora lil abdi kedue kawula. Ya, bahwa setiap hal yang diwajibkan oleh Allah itu di dalamnya pasti terdapat kemaslahatan bagi hamba. Wa sahhat lan sah apa iradatuha ngarepake perkara kang wajib bil hukmi kelawan mesthekake. Boleh menginginkan sesuatu yang memang wajib itu dengan memastikan, dengan mutlak. Qala ngendika sapa imam iki menawa kala ngendika sapa Imam Ghazali ngono ae. Fattafaqa mongko nyocoki setuju apa ra'yuna pendapat ingsun Imam Ghazali ala zalika ing ngatasé mengkono-mengkono pendapate Imam. Fabaqiya mongko keri apa al mubahatu pira-pira perkara kang mubah wa nafilan perkara sunnah idan ing dalem nalika iku fi hadzal hukmi ing dalam ikilah hukum. Ya. Nah, dan Imam Ghazali setuju bahwa memang kalau wajib pasti di dalamnya ada maslahat. Nah, sekarang kalau yang wajib itu sudah jelas-jelas ada maslahat sehingga kita boleh menginginkan amal wajib itu secara mutlak. Maka sekarang tinggal yang kita persoalkan adalah amal-amal yang mubah atau yang sunnah. Karena yang mubah yang sunnah ini belum tentu di dalamnya ada maslahat, belum tentu. Kalau yang wajib jelas, yang mubah dan sunnah ini yang belum tentu. Ya, fa'alam mongko ngerti sira zalika ing kono-kono mazkur
fa innahu mongko sedune zalik iku min ghawamidil babi ya. Setengah saking pira-pira samare bab. Ini karena memang pembicaraan atau pembahasan yang rumit dan tidak mudah dipahami. Samar dalam arti tidak mudah dipahami. Nabillahi lan iku tetep kelawan Allah at-taufiqu ta'i pitulungan. Fa in qila mengko lamun den takokake hal ya'manu ana to aman sapa al-mufawwidu wong kang pasrah aman al-halaka ing binasa fasadalan kesuka lan kerusakan wa daru hale utawi kampung iku daru mehnatin kampunge coba ya kampung coba iku apa dunia iki dunia ini adalah daru mehnah darul mehnah. Ne akhirat itu darul ajr. Kampungnya pahala itu akhirat. Dunia ini darul mehnah, kampungnya cobaan. Isinya dunia ini memang cobaan tok. Nah, sekarang pertanyaannya apakah ya dijamin, apakah dijamin bahwa orang yang pasrah kepada Allah itu pasti tidak akan tidak akan menemui kebinasaan, tidak akan menemui kerusakan. Sedangkan kita hidup di dunia yang merupakan kampung cobaan ini. Fa'lam moko ngerti sira anna fil aglabi, sedune ing dalem kang kaprah, kang luweh dominan, kang kaprah iku la yuf'alu ora den agawe bil mufawwidhi lan wong kang pasrah illa solahu kejaba apa kemaslahatan. Ya, tahulah bahwa sesungguhnya secara umum yang lebih dominan, yang kebanyakan orang yang pasrah itu tidak akan menemui kecuali kemaslahatan. Kalau dia pasrah itu dia akan menemui kemaslahatan. Ini kebanyakan, sebagian besar. Tapi waqat yuf'alu lan terkadang den agawe bi iklan fawid fin nadiri ing dalam recel, dalam nglongko apa ghairu solahi saliyane kemaslahatan. Ya cuma ya terkadang memang terjadi orang sudah pasrah tapi tetap tidak bertemu dengan kemaslahatan. Itu terkadang terjadi tapi langka sekali. Langka sekali. Nah, walidzalika lan krana mengkono-mengkono terkadang ya. Krana mengkono-mengkono qad yuf'alu bihi ghairu shalah. Ya. Rubbama yahduluhu terkadang gawe ina sapa Allahu ing kawula fayaqum qatumiba sapa kawula an manzilati tafwidi saking ya gugur tegese gugur an manzilati tafwidi saking kedudukane pasrah. Ya, sebagian besar kalau orang memang pasrah itu ya secara umum pada umumnya itu dia akan menemui kemaslahatan pada umumnya. Tapi kadang-kadang terjadi juga langka sekali, walaupun langka sekali terkadang terjadi juga orang pasrah tapi tidak menemui kemaslahatan. Terkadang terjadi walaupun langka. Dan karena tidak menemui kemaslahatan itu, dia sudah pasrah tapi tidak bertemu dengan kemaslahatan, ini kemudian dia dihinakan,
karena gugur dari pasrahnya. Tidak pasrah lagi. Bersula, wis kadung pasrah, ngundat-undat pangeran. Wis pasrah kok malah cilaka ngene iki piye? Ngundat-undat pangeran. Ya. Iki engko terkait dengan sekali lagi terkait dengan bab berikutnya ini, soal qada. Ya. Nah, wala sholaha lan ora ana kemaslahatan kumujud lil abdi kedhe kawula fil khidlani ing dalem kehinaan wal wuqu'i lan gugur an manzilati tafwidi saking kedudukane pasrah. Ya. Jadi kalau seorang hamba itu dia terhinakan atau gugur rontok dari kedudukan pasrah, ini waqa'a bermakna sakoto. Rontok gugur dari kedudukan pasrah. Tidak orang situ pasrah itu. Jadi kalau seorang hamba itu menemui kehinaan dan rontok dari kedudukan pasrah itu, ya berarti itu dia tidak ketemu dengan kemaslahatan. Wabilan kelawan mengkono-mengkono keterangan, mengkono-mengkono pendapat, kala ngendika sapa Syekh Abu Umar. Ya Abu Umar rahimahullah, Syekh Abu Umar rahimahullah. Itu pendapatnya Syekh Abu Umar. Pendapatnya Syekh Abu Umar bahwa ada terkadang orang sudah pasrah tapi tidak menemui kemaslahatan karena dia dihinakan atau karena dia rontok dari kedudukan pasrahnya. Wakil lan den ngendikaake pendapat yang lain mengatakan la yuf'alu ora den agawe bil mufawwidhi kelan wong kang pasrah illama kejaba apa barang fi kang iku tetep ing dalem ma solahuhu utawi kemaslahatane mufawwid fi ma ing dalem barang fawwadha kang masrahake sapa mufawwid ilallah subhanahu maring Allah subhanahu wa taala. Ya. Ada yang lain yang berpendapat bahwa kalau orang itu pasrah itu sudah tidak pasti dia tidak akan diberi, tidak akan ketemu kecuali kemaslahatan. Pasti dia akan bertemu dengan kemaslahatan dalam hal yang dia pasrahkan kepada Allah. Wal khidlanu hale utawi kehinaan wal kusuru lan kurang an manzilati tafwid saking kedudukane tafwid, artinya pasrahnya tidak sempurna, kekurangan di dalam dari kedudukan tafwid itu iku mimas tekasing barang layak kang ora tumiba fi ing dalem ma apa at-tafwidu tafwid illa syakka karena ora ana mamang iku mujud fi fasadi dalika ing dalem rusake mengkono-mengkono khidlan wal qusur an manzilati tafwid. Ya, sedangkan kehinaan orang, terjerumusnya orang dalam kehinaan dan kepasrahan yang tidak sempurna, itu namanya bukan tafwid karena jelas di situ ada kerusakan di situ. Kalau orang sungguh-sungguh tafwid pasti akan mendapat kemaslahatan. Kalau tidak mendapatkan kemaslahatan ya berarti tidak tafwid, ngono. Wat tafwidu utawi tafwid pasrah iku innama yaqwan pestine tumiba apa tafwid fi ing dalem barang yusakku kang den mamangake apa fi fasadihi kerusakane ma wa solahihi lan kemaslahatane ma. Sedangkan tafwid itu adalah pasrah dalam hal yang memang tidak pasti apakah membawa kerusakan atau membawa kemaslahatan. Wa tawi ikilah pendapat iku aulal qaulaini luwih utamane pendapat loro inda syekhina mungguhe guru ingsun gurune Imam Ghazali rahimahullah. Idlaula dzalika
Krana lamun ora utawi mengkono-mengkono pendapat bahwa orang yang pasrah pasti menemui kemaslahatan, ya, lama qawiyat mongko ora kuat apa al-ba'isatu perkara kang bangkitake al tafwidi ing atase tafwid, ing atase pasrah. Ya, pendapat yang diterima oleh gurunya Imam Ghazali adalah memastikan bahwa orang yang pasrah mufawwid itu pasti akan menemui kemaslahatan, pasti, tidak mungkin tidak. Nah, ya, karena kalau tidak begitu ya orang tidak akan terdorong untuk, tidak akan cukup terdorong untuk pasrah kepada Allah. Tidak ada dorongan yang cukup kuat untuk pasrah kepada Allah. Fa in qila mengko lamun den takokake hal yajibu ana ta wajib ayyuf ala ing yen to den agawe bil mufawwidi kelawan wong kang pasrah ma apa barang gua kang utahe maiku al afdalu kang luwih utama. Apakah memang orang yang pasrah itu wajib mendapatkan sesuatu yang lebih mulia, yang lebih utama? Apakah orang pasrah itu wajib, artinya itu pasti akan mendapatkan sesuatu yang lebih mulia? Fa'alam mongko ngerti sira annal ijabah sedune majibake iku mustahilun mustahil fi haqqillah taala ing dalam hak Allah taala. Ya, ketahuilah bahwa mewajibkan Allah itu mustahil. Gusti Allah kok mewajibno iku piye? Siapa yang mewajibkan Gusti Allah? Tidak bisa. Fala yajibu mengko ora wajib li ibadi kedue pira-pira kawulane Allah alaihi ing atase Allah apa saeun suci-wici. Gusti Allah tidak punya kewajiban apapun terhadap hambanya, tidak ada sama sekali. Ya terserah Allah. Tidak ada kewajiban Allah kepada hamba. Nah, waqad yaf'alu lan terkadang agawe sapa Allah bil abdi kelan kawula al aslaha ing perkara kang luweh maslahat dunal afdola ora nek perkara kang luweh utama. Hikmatan krana arah kawicaksanaan, karena kebijaksanaan Allah min fi'lihi saking perbuatane Allah, karena adanya hikmah di dalam perbuatan Allah. Allah itu tidak punya kewajiban apa-apa bagi hambanya. Nah, Allah itu terkadang memberikan kepada hambanya melakukan sesuatu terhadap hambanya yang lebih maslahat buat si hamba ini, walaupun tidak lebih utama, tapi lebih maslahat. Ya. Nah, Allah memilih yang lebih maslahat itu berdasarkan apa? Berdasarkan hikmah Allah, karena Allah itu Al-Hakim. Al-Hakim itu Dzul Hikmah, yang memiliki hikmah. Hikmah itu apa? Itqanul fi'li muwafaqan bil ilmi, itu hikmah. Menyempurnakan laku sesuai dengan ilmu. Sedangkan ilmunya Allah sempurna, maka hikmah Allah sempurna. Laku Allah juga sempurna, perbuatan Allah sempurna. Ya. Nah, ala taro ana ta ora ningali sira ana ustune Allahu qaddara nekdirake sapa Allah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam kedue Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabi lan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nekdirake ayanamu ing yen to padha sare sapa Kanjeng Nabi lan para sahabat tulalaili ing dalem suwene wengi ila tulu isamsi maring mletheke tumeka maring mletheke srengenge, ora fajar lho, mlethek srengenge berarti wektu subuh wis entek. Fi ba'dil asfari dalam sebagiannya pira-pira tindakan. Hatta fatathum sehingga ngepoti hum ing Kanjeng Nabi
lan para sahabat apa salatul laili salat wengi wa salatul fajr lan salat esuk salat fajar tegese salat subuh wa salatu halil tae salat iku afdhalul utama minan naumi tinimbang sare. Pernah terjadi Kanjeng Nabi dan para sahabatnya melakukan perjalanan, kemudian di tengah-tengah perjalanan malam hari begitu capek sehingga semua orang tertidur, nyenyak sekali. Subuh tidak bangun, setelah matahari terbit baru bangun. Sehingga tidak melakukan sholatul lail dan tidak sholat subuh, sudah kelewat waktunya. Itu pernah terjadi. Sedangkan sholat itu jelas lebih utama daripada tidur. Ya, tapi toh Allah menakdirkan tidur, bukan menakdirkan sholat untuk Kanjeng Nabi dan para sahabat. Kenapa? Karena tidur itu aslah, walaupun tidak afdol. Ya, yang afdol sholat, tapi yang aslah tidur. Ngono. Aslah tidur. Ngono. Naam. Warubbama yuqaddiru lan terkadang nekdirake sapa Allah lil abdi kedue kawula al-ghina ing sugih wa nikmatalan nikmat minad dunya saking donya wa ing kana senajan ana apa al faqru fakir iku afdhalul luwe utama. Ya. Kaya aku ditakdir sugih ngene iki. Padahal sebetulnya fakir itu lebih baik daripada kaya. Ya, tapi kok ditakdir sugih mergo aslah. Senajan ora afdol ya. Ngono mergo wong dhewe-dhewe, wong ku ana sing kuat melarat, ana sing kuat sugih. Ana sing kuat melarat, kuat sugih. Ana sing kuat sugih ora kuat melarat. Ana sing kuat melarat ora kuat sugih iku ya ana. Iki dhewe-dhewe wong. Kekuatane wong dhewe-dhewe. Ana wong sing kuat sugih. Tegese dene nek sugih kalau dia kaya dia bisa mengelola kekayaannya dengan baik, tetap lomo dan sebagainya sehingga kuat sugih. Nek wong sugih terus cetil, terus hartanya dipakai untuk hal-hal yang tidak baik ya jenenge ora kuat sugih. Menjadi boros. Lalu boros itu namanya gak kuat sugih. Nah, aku duwe kanca loro. Kanca loro kabeh padha-padha cedhak karo Gus Dur. Ya. Gus Dur tahu Gus Dur ngrasani. Ini kabeh kan padha-padha ya murid Gus Dur kabeh. Gus Dur tahu ngendika karo si A niku mboten kuat sugih niku. Ora ora kuat sugih mergo apa dhekne sugih tapi wis calcul ngono saenake dhewe dhuwit iku ora dipikir. Terus dadi boros. Mergo ora kuat sugih. Kuat melarat tapi mboten kuat sugih tiyang niku jare. Lah ana kancaku siji meneh iku sing menurut aku kuat sugih mergo ndekne sugih terus tapi nek ngeculno bandane iku penuh perhitungan. Ngene jenenge kuat sugih ya. Nanti ana kiai sing sambat kula niku kurang napa anggen kula ndukung si B niku. Nganti sakniki kok mboten tahu kula niku disukani napa tah napa. Jenengan mboten ngerti aku ngono. Si B niku kuat sugih. Piyambake nek ngeculake niku ngangge strategi. Lah mulane jenengan mboten kantuk niku mergo jenengan mboten strategis. Aku ngene. Ale mboten asal ngeculno. Jenenge kuat sugih. Ana sing ora kuat melarat. Nek melarat terus gresula terus. Ya ana wong sing mergo melarat terus nyolong. Berarti jenenge ora kuat melarat. Ora kuat melarat. Ya karek apa kuate sing aslah. Lah nek kuat melarat luwih utama melarat.
Tapi nek ora kuat melarat ya luwih aslah nek sugih ngono lho. Ya. Aslah iki jenenge ya. Wa rubbama yuqaddiru lan terkadang nekdirake sapa Allah lahu kedue kawula al istighala ing ketungkul bil azwaji kelawan pira-pira bojo wal aulad lan pira-pira anak. Wa ing kana lan senajan ana apa at-tajarrudu apa jenenge mligi le ibadatillahi maring ibadah marang Allah azza wa jalla iku afdhalul luwih utama. Wong nek ibadah tok uripe ora usah ngurusi apa-apa iku luwih utama. Tapi terkadang ditakdir di bojo barang. Ana sing takdir di bojo duwe anak ya. Kadang-kadang ana sing ditakdir bojone ora mau sitok barang. Padahal tajarrud itu lebih utama. Nah kenapa? Mergo aslah. Mergo aslah. Ya. Wa fa innahum qasdudi Allah bi ibadi kelan pira-pira kawulane Allah ku khabirun maha waspada basirun tur maha ngudaneni ya. Allah Maha tahu tentang keadaan hamba-hambanya. Wa tahu iki ku kama annat tabiba kaya oleh setuhune dokter al-hadika kang cerdas an-nasikha kang aweh nasihat iku yahtaru milih sapa dokter lil maridi kudu wong kang lara ma asyairi ing banyu wijen. Banyu wijen. Apa maksudnya banyu wijen niku menawa nek cara kene iku apa? Kene liwat tajin. Cara kene nama tajin niku mau syair. Karena ini biji-bijian juga syair. Wa ing kana senajan ana apa ma'usub kari banyu gula iku afdhalul luwih utama wa anfasu lan luwih enak luwih apik. Lima krana barang alima kang ngerti sapa tabib anna salaha illatihi ing setuhune apa kemaslahatane penyakite wong iku fima isyairi tetep ing dalem banyu syair, banyu wijen. Seperti dokter itu menyuruh kamu jangan minum air gula, minum air tajin saja. Karena dokter tahu bahwa si pasien yang sakit ini lebih baik minum air tajin daripada air gula. Air tajin itu lebih baik bagi si pasien ini daripada air gula karena penyakitnya si pasien. Memang Gusti Allah itu pirsa penyakitku iku ora kuat melarat, mulane terus diparingi sugih. Iku aslah. Senajan melarat iku afdol. Ya wis sah. Ora afdol lah anggere slamet ngono rek kowe Alhamdulillah. Ya. Nah, wal maksudu ta tujuane utahe kang den tuju lil abdi kedue kawula iku an-najatu keselamatan minal halaki saking binasa wal fadla lan ora nek kautamaan wasyarafalan kemuliaan ma'al fasadi sertane rusak wal halaki lan binasa. Tujuannya itu supaya selamat aja pokoknya, supaya ndak rusak, ndak binasa. Walaupun tidak terlalu mulia. Daripada mulia dadi wali tapi cepat mati. Kan ya. Ya, lebih baik apa namanya? Wis ora patek mulya lah anggere selamat. Ya. Naam. Fa in kila mengko lamun den takokake fahal yakunu mongko
ana ta ana sapa al mufawwidu wong kang pasrah iku mukhtaron milih, apakah orang yang pasrah itu boleh milih atau tidak? Ya, boleh milih. Ya, ini kaitannya dengan soal utama, yang utama dan kurang utama itu. Boleh milih yang utama, boleh enggak untuk orang yang pasrah itu. Fa'alam mongko ngerti sira anna sahihah sedune kang bener inda ulama namung gue ulama kita iku ana sedune setuhune mufawwid iku yakunu ana sapa mufawwid iku mukhtaron iso milih walayak dakhulan ora ngotori sapa orang gawe kotor sapa mufawwid fi tafwidi ing dalam pasrahe mufawwid. Ya. Menurut ulama kita yang benar adalah bahwa seorang yang pasrah itu dia tetap bisa memilih tanpa mengurangi pasrahnya. Dia tetap bisa memilih tanpa mengurangi kepasrahannya. Ya, wadzalika ta mengkono-mengkono mazkur, memilih tanpa mengurangi kepasrahan iku annal makna sedune makna fi dalam milih iku idzakan nalikane ana iku lahu tetep kedue mufawwid apa solahun kemaslahatan fil fuduli ing dalam perkara kang utama wal afdoli lan perkara kang luweh utama. Ya. Jadi dia bisa memilih apabila baik di dalam hal yang kurang utama dan yang utama itu dua-duanya terdapat kemaslahatan bagi dirinya. Ya. Pilihannya mana? Pilihannya dadi mudin napa dadi kiai. Kan? Dadi mudin napa dadi kiai padha-padha. Dadi mudin yo slamet, maslahat, dadi kiai ya maslahat. Terus nyuwun Gusti kula nek saged mugi panjenengan dadosan kiai. Luwih utama tapi tetap maslahat. Ya. Di dalam dua-duanya terdapat maslahat bagi dirinya. Ya fa huwa mengkau tawi mufawwid iku yuridu ngarepake sapa mufawwid minallahi taala sayang Allah taala ayu sabbiba ang yen to gawe sebab sapa Allah taala lahu kedue mufawwid al afdalla ingkang luweh utama. Karena dua-duanya sama-sama baik, sama-sama terdapat maslahat di dalamnya. Kemudian si mufawwid ini mohon kepada Allah supaya dikaruniai yang afdol, yang lebih utama. Itu boleh. Ya. Ngono. Kama annal marido kaya oleh stune wong lara iku yakulu ngucap sapa marid tabibi maring dokter ij'al ndadekno sira dawai ing tombo ingsun ma'asukari ing banyu gula duna ma'is syairi mboten banyu syair. Idza kana nalikane ana li iku tetep kedue ingsun solahun apa kemaslahatan fi kilaihima ing dalem karone banyu syair lan banyu gula. Liyah sulali supaya yen to hasil li kedue ingsun apa al-fadlu kautaman wa solahut lan kemaslahatan jami'an sekabehane. Ya seperti seorang orang sakit berkata kepada dokter itu kalau memang sama-sama baiknya mbok saya dikasih obat air gula saja jangan air syair jangan air wijen. Ya, karena air gula itu lebih enak. Lebih utama. Nah, kalau begitu dia mendapat dua-duanya, dia mendapat keutamaan dan kemaslahatan. Nyuwun didadekno kiai mawon Gusti untuk keutamaan dan kemaslahatan dapat dua-duanya. Fakadzalika kaya mengkono wong lara iku kaya mengkono wong lara al abdu utawi kawula idza sa'ala nalikane nyuwun sapa kawula Allah taala ing Allah taala ayaj'ala ing yen to ndadekake sapa Allah solahahu ing kemaslahatane kawula fima ing dalem barang huwa kang utama iku al afdalu kang luwih utama
wa yusabbiba lan supaya yen to ndadekake sebab sapa Allah lahu kedue kawula zalika ing mengkono-mengkono solahuhu fi ma huwal afdal ya bahwa kemaslahatannya ada pada yang lebih utama ya liya jemaah supaya to kumpul lahu kedue kawula apa al fadlu kautaman wa solahu lan kemaslahatan jami'an sekabehane. Maka demikian juga seorang hamba itu ketika dia mohon kepada Allah itu sama seperti itu. Boleh seorang hamba itu mohon kepada Allah agar dia dikaruniai kemaslahatan yang lebih utama. Dikaruniai kemaslahatan dalam hal yang lebih utama. Supaya kemudian dia mendapat dua-duanya. Dia mendapatkan kemaslahatan dan keutamaan sekaligus. Walakin bisyarti annahu tetapi ini kelawan syarat sedune kawula inikhtara lamun milih sapa Allah Gusti Allah kedue kawula apa as-salaha ing kemaslahatan fi ghairil afdhali ing dalem saliyane kang luwih utama ya disyaratake iku ayyakuna yen to ana sapa kawula radian iku ridho bidzalika kelawan mengkono-kono pilihane Allah. Nah, memohon seperti itu, mohon kemaslahatan di dalam hal yang lebih utama itu boleh dengan syarat bahwa apabila Allah kemudian ternyata mengaruniakan kepadanya kemaslahatan di dalam hal yang kurang utama, si hamba ini ridho pada pilihan Allah. Itu syaratnya. Kalau seperti itu ini boleh, tidak apa-apa. Naam fa in qila wallahu alam.